Сывлӑх сунатӑп, тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Ӗҫ укҫи предприяти налук епле тӳленинчен килет. Ҫӗр лаптӑкӗсене тӗллевлӗн усӑ курмалла. Ялта ӗҫлекен ҫамрӑк специалистсене тата ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ ҫемьесене ятарлӑ субсиди парса пулӑшӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтусемпе ҫыхӑннӑ саккунсене улшӑну кӗртесси пирки паян Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина налуксем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртни пирки каларӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи 17 000 тенкӗпе танлашать. Анчах вӑл предприяти налук епле тӳленинчен килет. Саккунри тепӗр улшӑну – налук пайне сахаллатни. Пилӗк организаци ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. Ҫак тӗллевпе 17 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Культура министрӗн ҫумӗ Альбина Алексеева историпе культура палӑкӗсем пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртни пирки каласа пачӗ. Сусӑрсене валли ятарлӑ пандуссем вырнаҫтарӗҫ. Юрий Васильев Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи ҫӗр лаптӑкӗсене хута ярасси пирки калаҫрӗ. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курнипе 700 миллион тенкӗ тухӑҫ кӳнӗ. Чӑваш Республикин пурлӑхпа ҫӗр ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен министр Анатолий Кузьмин пӗлтернӗ тӑрӑх, кадастр ӗҫӗсене вырӑнти ертӳлӗхӗн ертсе пымалла, документсене 20 кунра йӗркелесе пӗтермелле, ҫӗр хуҫисен лаптӑкӗсен тӗрӗс чиккине палӑртмалла. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ялта ҫурт ҫӗклекен ҫамрӑксене субсиди парса пулӑшасси пирки каларӗ. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Тӗп урам ҫулне юсанӑ, шыв пӑрӑхӗсене хута янӑ. Шупашкар районӗнчи Опукасси ялӗнчи шыв тата газ пӑрӑхӗсене хута янӑ. Часах ҫул тума пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яла ҫамрӑк ҫемьесене илӗртме мӗн тунипе кӑсӑкланчӗ. Ҫамрӑк специалистсене ялта ӗҫлесе пурӑнма бюджетран 136 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫурт-йӗре лайӑхлатма 75 процентне парӗҫ, ҫакна валли 49 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Евгений Анисимов. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑха тӗрӗслев органӗсем мӗнле хакланине паян ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗрӗслев органӗсене ӗҫ йӗркине улӑштарма сӗнчӗ, явап тыттарнинчен ытла асӑрхаттарма ыйтрӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин бизнес ӗҫне чарса тӑракан чӑрмавсене пӗтерме хушать. Пирӗн тӗллев – ҫынсене ӗҫлеме майсем туса парасси, вӗсем пирӗн республикӑна аталантарччӑр, бюджета налук тӳлеччӗр, терӗ Михаил Игнатьев. Сӑмах май, пӗлтӗр вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен тӗрӗслевӗсем 20% чакнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашне хӑш-пӗр ялпа хулари урамсенче ҫутӑ ҫителӗксӗррине пӗрре мар пӗлтернӗ. Ларура вырӑнти бюджетсенче укҫа ҫителӗксӗррине шута илме сӗнчӗҫ. Кӑҫал пушар тухнӑ тӗслӗхсем ӳснине те палӑртрӗҫ. 400 пушарта 51 ҫын вилнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Евгений Анисимов. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансен йышӗ Чӑваш Енре 45 пин ытла. Унта 150 пин ытла ҫын вӑй хурать. Ҫулталӑкра укҫа ҫаврӑнӑшӗ 250 миллиард тенкӗпе танлашать. Усламҫӑсене уяв ячӗпе республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Демидовсем, Морозовсем, Третьяковсем, Ехрем хуҫасем, Таланцевсем. Раҫҫей, Чӑваш Ен экономика кун-ҫулне ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлнӑ усламҫӑсем. Вӗсен ӗҫӗсем пирки паян та манмаҫҫӗ. Хальхи йышши усламҫӑсем хушшинче те историе кӗрсе юлакансем пулаҫҫех паллах. Ӗҫлӗ климата лайӑхлатасси, предпринимательсене пулӑшса пырасси Чӑваш Ен патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Пӗлтӗр ҫичӗ пине яхӑн пӗчӗк тата вӑтам предприятине тӗрлӗ енлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ панӑ. Патшалӑх политикин ырӑ витӗмне пула пӗчӗк тата вӑтам предприятисем туса кӑларакан продукци тӳпи палӑрмаллах пысӑкланчӗ. Хисеплӗ предпринимательсем, Чӑваш Ен экономика тытӑмӗн ҫирӗплӗхне малалла та ӳстерме пулӑшса парасса эпӗ сирӗн шанса тӑратӑп. Суту-илӳ, апатлану, строительство, электротехника, транспорт тытӑмӗнче ӗҫлекен усламҫӑсем республикӑра хӑйсен вырӑнне тупнӑ ӗнтӗ. Акӑ Инесса Алексеева иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрмӗш ҫулӗсенчех бизнес уҫма хал ҫитернӗ. Тӑтӑшах ыйтаҫҫӗ бизнесра хӗрарӑма йывӑр мар-и тесе. Эпӗ каласшӑн ҫавӑн пек. Бизнесра хӗрарӑм е арҫын пулнинчен вӑл килмест. Вӑл пурне те йывӑр пулма пултарать. Ҫавӑнпа та анчах та пире, хӗрарӑмсем эпир ҫемҫе кӑмӑллӑрах, хамӑра бизнесра хӗрарӑмсем эпир яваплӑрах туяппӑр тесе каласшӑн. Хамӑра пурнӑҫра ӗненмелле, хамӑр вӑя тӗрӗслемелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантаракансене патшалӑх та пулӑшать. Вӗсем валли кӑҫал 400 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Евгений Анисимов, Республика. Инҫе ҫул ҫӳреве тухакансем вӑхӑта перекетлеме час-часах самолетпа вӗҫме кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсем валли Шупашкартан ҫӗнӗ рейссем уҫӑлаҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкартан Санкт-Петербурга вӗҫме пулать. Хӑрушсӑрлӑх, хӑвӑртлӑх, хӑтлӑх. Ҫак енсене тӗпе хурса пассажирсем тӗрлӗ транспорт ҫине билет туянаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен акӑ Шупашкартан Анталие вӗҫме пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен «Руслайн» авиакомпани те хӑйӗн ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме пуҫлать. Шупашкар аэропортӗнчен Питӗр хулинчи Пулковӑна вӗҫме сӗнет вӑл. Самолета 50 ҫын вырнаҫать. Юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗччен ҫак авиарейссене эрнере виҫӗ хутчен пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ытларикун, кӗҫнерникун, вырсарникун. Пӗр сехет те вунӑ минутра Шупашкартан Питӗр хулине е каялла ҫитме пулать. Чӑваш Енрен ҫавӑн пекех Мускава, Самарӑна, Ӗпхӗве кайма пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ЮТэйр компани кунсерен вырсарникунсӑр пуҫне Мускава Внуково аэропортне рейс уҫать. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен тунтикунпа шӑматкунсерен Симферополе ҫитме пулать. Ҫак маршрута федераци бюджетӗнчен саплаштаракан рейссен шутне кӗртнӗ. Шӑматкунпа вырсарникун ҫынсем масар ҫине кайнине шута илсе хулари транспортӑн ҫулҫӳрев йӗркине улӑштарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 30-31-мӗшӗсенче ирхи 7 сехетчен каҫхи 7 сехетчен Богдан Хмельницкий урамӗн пӗр лаптӑкне хупӗҫ. Фучик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан чукун ҫул таран транспорта кӗртмӗҫ. Ҫак чару пассажир автобусӗсене тата ятарлӑ документ илнӗ таксистсене пырса тивмӗ. Пасар еннелле каякан автобуссен шутне ӳстерӗҫ. Хӑш-пӗр маршрута вӑрӑмлатнӑ. Виҫҫӗмӗш автобус Карачура масарӗ, унсӑр пуҫне 232-мӗш маршрут Явӑшри масар, 331-мӗш Карачурари масарӗ таран ҫӳрӗҫ. Чӑваш Енре эрне тӑршшӗпех шӑрӑх ҫанталӑк пулать. Ҫитес ытларикун ҫеҫ кӑшт сулхӑнлатать. Канмалли кунсенче республикӑра мӗнле ҫанталӑк пулни ҫинчен Владимир Михайлов телефонпа пӗлтерет. Чӑваш Енри ҫанталӑк паянтан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен килнӗ антициклон витӗмӗпе улшӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та кӑнтӑр хӗвелтухӑҫран тепӗр ултӑ кун ҫил вӗрет. Вӑл ӑшӑ хумсем илсе килет. Шупашкарта термометр палли ҫак шӑматкун 30 градус таран ҫӗкленме пултарать. Республикӑра вара вырӑн-вырӑн 35 градус таран ҫитме пултарать. Хӗвел питти ҫинче ҫӳрекенсем хӑйсене тата та пӑчӑрах туйӗҫ. Нумайӑшӗ ҫемьеке масар ҫине кайма палӑртнӑран ваттисене тимлӗх уйӑрма сӗнесшӗн. Ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӗллехи температура 20 градус ҫывӑхӗнче тытӑнса тӑрать. Аслатиллӗ ҫумӑрсем пулаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫеҫ ҫанталӑк кӑшт сулхӑнлатать. Ҫил-тӑвӑл тухӑс хӑрушлӑх та пур. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Европӑран антициклон килет. Ун чухне вара сывлӑш температури кӑнтӑрла 19-24 градус, ҫӗрле 10-15 градус пулать. Ҫумӑр ҫумасть. Ҫут тӗнчене вӗсем пиртен урӑхларах кураҫҫӗ, ӑна туйӑм шайӗнче йышӑнаҫҫӗ. Анчах ҫакӑ илемлӗ фильмсем курма та чӑрмантармасть. Картинӑна вӗсем тепӗр чухне сыввисенчен те тарӑнрах хаклаҫҫӗ. Паян республикӑри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗ «Мы из будущего» фильма курма йыхравларӗ. Эпир пуласлӑхран кинофильма курма Шупашкар, Муркаш, Вӑрнар районӗсенчен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен пурӗ 60 ытла ҫын килнӗ. Тифлокомментариллӗ фильмра геройсем калаҫман вӑхӑтра куҫ курманнисене экран ҫинче мӗн пулса иртнине, геройсем мӗн тӑхӑннине диктор каласа парать, хӑйсене мӗнле тытнине ӑнлантарать, тавралӑха сӑнлать. Чӑваш Енре куҫ курманнисен обществин хастарӗсем сусӑрсем валли кун йышши мероприятисем час-часах ирттереҫҫӗ. Ырлӑх шевли проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ ӑна. Шупашкарта вот мӗнле мероприятисем пулаҫҫӗ, эпир хамӑр патри, хамӑр районти куҫ курман инвалидсене Шупашкара час-часах илсе килме тӑрӑшатпӑр май пур таран. Тӗрлӗрен мероприятисене хутшӑнатпӑр. Паян та вот ҫак кино пулать тесе каланӑран хамӑр ҫынсемпе шӑнкӑравласа калаҫрӑмӑр. Камӑн килме май пуррисене ӗнтӗ илсе килтӗмӗр. Паян эпир халь вунпилӗккӗн килтӗмӗр. Тифлокомментариллӗ кинофильмсем сусӑр ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне хӑпартма, тавракурӑмне аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗрлехи мероприятисем сусӑрсене ҫын хушшине тухма, ҫӗнӗ туссем тупма майсем туса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Икӗ халӑх, икӗ чӗлхе. Ҫармӑссемпе чӑвашсен туслӑхне ҫирӗплетсе Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт шкулӗпе Мари Элти Пистеле шкулӗн ачисемпе вӗрентекенӗсем 58-мӗш хут туслӑх кӑвайчӗн уявне пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫур ӗмӗр ытла икӗ наци ҫамрӑкӗсем туслӑх кӑвайтне чӗртеҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче ҫак уҫланкӑна икӗ республикӑри пӗрер шкултан ҫеҫ 500-600 пионер, ҫывӑхра пурӑнакан ял халӑхӗ килнӗ. Пӗр-пӗрне ҫулталӑк хушшинче палӑрнӑ самантсем ҫинчен рапортланӑ. Плакатсемпе, транспарантсемпе, шарсемпе, кӑвакарчӑнсем касса кӑларса колоннӑсене капӑрлатса утнӑ. Ҫак йӑла паян та манӑҫман. Уява киличчен шкул ачисем чылай малтан хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Кашни ир ачасемпе речевкӑн репетицине тунӑ. Ҫармӑҫ ачисене эпир. лартмалли горшок подарить турӑмӑр. Ҫармӑҫсенчен пирӗн юлташсем пур. Эпӗ паян уявра флаг ҫӗкленӗ ҫӗрте пулса, ҫавӑ маншӑн питӗ чыслӑ пулчӗ. Туслӑх кӑвайчӗ тавра тӑрса пурте юрӑ юрлаҫҫӗ. Кашни ҫул ачасем ҫӗнӗ туссем тупаҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче чылайӑшӗ пӗр-пӗрин патне ҫыру ҫӳретнӗ. Халӗ вара интернет урлӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫак уява пуҫтарӑннипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем. Вӗрентекенӗсем акӑ пӗр-пӗрин опытне ӑша хываҫҫӗ. Пушкӑрт шкулӗ кӑҫал 150 ҫул тултарчӗ. Ҫармӑссем ҫак уява та килнӗ. Ҫармӑҫсемпе ӗлӗк-авалтанах туслӑ-юлташлӑ пурӑнатпӑр. Туслӑ-юлташлӑ пурӑнни вӑл пирӗн ҫемьесенче те паллӑ. Чӑваш каччисем ҫармӑҫ хӗрӗсене качча илнӗ. Ҫармӑҫ каччисем чӑваш хӗрӗсене авланнӑ. Манӑн асанне те ҫармӑҫ. Ҫавӑнпа та ҫакӑ туслӑ-юлташлӑ пурнӑҫу пирӗн малалла тӑсӑлса пырать. Ҫак туслӑх ачасене пултарулӑха аталантарма та пулӑшать. Пӗрисем чаплӑрах ташлаҫҫӗ-юрлаҫҫӗ, теприсем тумӗпе палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем малтанхи ҫулсенче уйрӑмах йышлӑ тата мӑнаҫлӑ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫак йӑлана вӗсем ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Вӗсем ӑслӑ, спортпа туслӑ, пултаруллӑ. Сӑмах йытӑсем пирки пырать. Тӑватӑ ураллисем ҫак кунсенче Барбос кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртӗҫ. Ҫыннӑн ҫывӑх тусӗсем наградӑшӑн мӗнле кӗрешнипе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Ҫак йытӑсем тяппине пама пӗлнисӗр пуҫне хуҫисемпе вальс та ташлаҫҫӗ. Теприсем акӑ акробатика хусканӑвӗсем те тума пултараҫҫӗ. Тӑватӑ ураллисен чӑн-чӑн уяв иртрӗ. Тумсем кӑтартрӗҫ, пултарулӑх конкурсӗ, тӗрлӗ хушӑва пурнӑҫласси. Конкурсӑн тӗп паллисем пулчӗҫ. Барбосӑн кубокне ҫӗнсе илес тесен чӗрчунсен жюрире ларакансене хӑйсем спортпа туслӑ пулни те кӑтартмалла пулчӗ. Пысӑк йытӑсене уйрӑмах ҫак йӗр ҫинче ҫӑмӑл пулмарӗ. Застряли. Все. Тоннель теперь у нас закрыт. Барбос кубокне ҫӗнсе илессишӗн йытӑсен пур ӑрачӗ те хутшӑнма пултарчӗҫ. Акӑ ҫулталӑкри лабрадор Финис спорт мероприятине пӗрремӗш хут хутшӑнать пулин те ӑмӑртура палӑрма пултарчӗ. Унӑн ашшӗпе амӑшӗ те кунашкал конкурссенче тивӗҫлӗ вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ-мӗн. Кашни йытӑн шӑпи тӗрлӗрен. Пӗрисене хуҫисем урамра пӑрахса хӑварнӑ. Вӗсем выҫӑпа вилме те пултарнӑ. Ҫак тӑватӑ ураллӑ туса Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Атӑл шывӗ ҫывӑхӗнче тупнӑ. Ырӑ ҫынсем йытӑ ҫурине шеллесе килне илсе кайнӑ. Халӗ вӑл темиҫе команда та тума пӗлет. Барбос кубокне Шупашкарта пӗрремӗш хут ирттерчӗҫ. Спорт мероприятине йӗркелекенсем йытӑ ҫыннӑн ҫывӑх тусӗ пулнине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ӑмӑртура тӑватӑ ураллӑ туссем пурте наградӑна тивӗҫме пултарчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем спорт мероприятине тепӗр ҫул та ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Президент бульварӗпе вырнаҫнӑ паянхи искусство центрӗнче Юлия Аникинӑн вӑрман куравӗ уҫӑлчӗ. Чылай ӳкерчӗксен пайӗ ҫул ҫӳревсенче кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче ӳнерҫӗ ҫут ҫанталӑка кӑтартса пама тӑрӑшать. Юлия Аникина Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех ӳкерес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ унӑн. Ӳнер училищинчен вӗренсе тухсан ирӗклӗ пултарулӑх хумӗ ҫавӑрса илет ӑна. Час-часах ҫул ҫӳревсене ҫӳреме тытӑнать. Инди, Камбоджа, Таиланд ҫӗршывӗсенче пулать. Аякри асамлӑ вырӑнсем хавхалантараҫҫӗ сӑрӑҫӑна, унӑн чунӗнче ҫӗнӗ туйӑмсем ҫуратаҫҫӗ. Куравра курмалли, ӑша хывмалли чылай. Ӳкерчӗксен тӗп сӑнарӗ – вӑрман. Хӑйӗн произведенийӗнче ӳнерҫӗ ӑна пур енлӗ сӑнласа, уҫса кӑтартать. Вӑрман ӳнерҫӗшӗн ҫав вӑхӑтрах тӑван кил те, Турӑ ҫурчӗ те, чун хавалӗ те. Ҫавӑн пекех вӑл тӑмпа, керамикӑпа, графикӑпа ӗҫлеме кӑмӑллать. Куракансене Юлийӑн батик техникипе ҫырнӑ ӗҫӗсем чӑннипех те илӗртеҫҫӗ, тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Вӗсенче философи, ӳнерҫӗн шалти туйӑмӗсем лайӑх курӑнаҫҫӗ. Ӗҫсемпе паллашма кӑмӑл тӑвакансем искусство центрне ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен хаваспах килсе курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Игорь Ульянов. Паян ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Тӗп пулӑмсем Шупашкарта Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 14 сехетре пуҫланаҫҫӗ. Ун пирки сире тепӗр кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.